Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin ding makatuki. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Monri and Marijo Marquez, Constantine Bless and Chris Apimwar, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao, Teresita Renato Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernal, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Eleonora, and Lisa David, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Ralph and Hazel Manlutak, Rodenel and Carlota Manlutak, John Romel, April, Ramil, Lian, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Doch, Santiago Nereo and Shotan Tengco, Santiago, Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Marsing and Noli Lagman, Dungo and Gonzalez family, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana and Anika Kayanan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Sheng Castro, Cheryl Regala, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Aurora Domingo, Francisco Jr., Christina, Migo, Kenneth, Mia, Lane, Jose Ocampo, Rosel, Prolan, Eric, Ivy, Matt, Gabby, Sydney, Cassie, Freddy, Calvin, Frances, Jeremy, Froilan, JM, Jane, Daisy, Yuan, Kate, Zach, Al, Fritz, Rots, Tina, Una, Sikat, Almario family, Yoli Tayag, Ernesto and Irene Mendoza, Mendoza Cortez family, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Marcel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lizelle Sapanta, Edgar Gatus, Irene Kembao, Renny Babauta, Marietta Mendoza, Antia de la Peña, George and Marlene Inco, Aida Mendoza, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Iggy, Ives, Yesha and Lucas, Kulala family, Breeze family. Para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, George and Marlene Inco, BM Tonton Torres, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary, Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nell, Arlene and Ferdy Nuki, Maria Aurora Yuzon, Francis Joy Ocampo, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Hasmin Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis and Gerard Lasco, Tristan and Jeneline Ignacio, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Betty Ong, Jansen Paul and Jan Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Christy Charing, Rain Jasper Bisda, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Rolly and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Patrick, Jenna and Miguel Rivera, Kyle and Justine Inco, Edmond, Elizer and Erickson Ramos, Eliza Datu, Fatima Judith Ruezo, Mark Henner and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Mercy and Lito David, Edwin and Maricar Aguilar, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Maria Aurora Palma, Juliana Sibal, Abner Eugene Gosum, Arnie and Connie Ducut, Ella and SP Helping, Alvin and Marie Grace, Gabriel David, Elisa Claire and Gabriel Ella Liven, Quincy Briel, Jeff and Roxanne Ginto, Rainiel and Marie David, Eulalia Isip. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Orit Ofstin, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Between, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kit Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lani De Jesus, Maria Teresa Pacatcatin, Gabriel Ragones, Edda Belletti, Rita Chongco, Victor Manabat, Alfonso Nuki, Glenn Nuki, Santiago Tayag, Lilia Caneco, Crisel Ayala, Richard and Gilbert Cuenco, Jeffrey Reyes, Teresita Regala, Anthony Gosum, Epifania Liangco, Melchor Reynaldo David, Joe Tantenco, Marsing Lagman, Jean Caburata, Melvin Lagman and family, Baby San Antonio, Richard and Gilbert Cuenco, Jamie Sapalicio, Miko Sicharing, Leonardo Desetti III Sicharing, Rafael David, Luz Viminda Basco, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Bless and Mary Heather Inco, Renz Erlan Martin, Ruben Punsalan Jr., Kelsey Miabel Bautista, Efren Reyes, Crispin Gatus, Angelita Dabu, Rafael David, Luz Viminda Basco, Frandy Maria Aurora and Bella Yuzon, Raul Lenny Gozum and family, Ernesto Go, Adelaida Sibal, Miguel David, Paulo Kenneth Nalus, Covey Justine and Calvin Vitug, Neddy Macalino, Rosario Gilas, Lea Gonzalez, Karina Cubacub, Alfie Manialak, Maria Luisa Guanlao, Diane Christie Jones, Gian Chamson, John Walter Aquino. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lucing, Chorela Marisol, Ernesto Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laureana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecidio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Catalina, Ricardo, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Melchor, Nenita, Harelin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Marlon, Delfin, Caleb, Lorenzo, Jel, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Supina, Religio, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Miguel, Pansencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Norma, Antonio, Maria, Christopher, Brol, Rosita, Cesar, Pasencia, Renato, Jerry, Efleda, Paulina, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Macario, Flora, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo Senior, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Chomer, Carlos, Feliciano Senior, Feliciano Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Francisco Senior, Raquel, Conrado, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Jerry, Miguel, Maria, Juliana, Claudia, Mariano, Escolastica, Among Damaso, Jesus, Emerenciana, Adolfo, Normita, Reggie, Jove, Joan, Julieta, Cornelio, Angelo, Alexander, Arnold, Alfredo Senior, Adelaida, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Nestor, Anthony, Josephine, Boyet, Rexen, and Roderick David, Rita, Manuel, Lading, Karing, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Alfredo, Victor, Juan, Dominga, Tarcisio, Lourdes Dizon, Ernesto Senior and Junior, Aurelio, Lourdes, Lourdes Pineda, Julio Edilberto, Carmelito Altarejos, Eduardo, Fermina, Roberto and Avi Lumanog, Avelino, Zenaida, Pablo, Arcadio, Josefa, Chino, Carlo, Maria, Joel, Lodi, Angel, Mariano, Maria, Celedonia, Rick, Jason, Florentina, Rosita Rivera, Carlos, Meren, Rosauro, John, Ramil, Feliza, Juanita, Carlos, Macaria, Cristel, Chris, Mariel, Crispin, Cruz, Jose, Remedios, Edon, Alberto, Josephine, Teresita, Telma, Lourdes Salcedo, at ding maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang alang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, matula tayu pung gaganakan ngeni ing kafiesta na ning Birhen ning Lourdes, gaganakan tamu nyang minsan ing Indu tamung Birhen Maria, pepakit ya king metung a dalagita i Bernadette. At nung nukarin menibatan ing dakal a pamanulu, dakal a milagru karing taung pupunta karin Lourdes. E tamu pu pwedeng munta karin marayu pu. Anya gaganakan ta nya mu ing malugud a Birhen, maski man keti atyu ya keti, ba na katang uluan at pakiramdaman ding kekatamung panalangin at mamilatan para kekatamu king Dios a Ginu tamu. Minsan pa pu lalapit tamu king Dios, king Ginu tang Jesucristo, manyad pakalulu karing kasalanan tamu. Ing Ginu malagwa na katamung adinan kapaldanan karing nanuman panamdaman tamu, nung malinis ta pusu, nung malapit ta kaya, nung pepatawaran na la ring kasalanan tamu. Anya king mitmung kababan, king mitmung katutuan, ganakan la saguli ring kekatamung kasalanan, idukul la ring buntuk tamu, ipiak la ring mata tamu, at lumapit king Dios king mitmung kasalpantayanan. Manyawad king kayang pakalulu, ba na katamung bendisyunan at sopan. Ginu ming Dios, makatipun ke pu ngeni anting metung mung familia. Maniwala king kekang ganaka. Maniwala king kekang upayang aulu mu kami king nanuman kasakitan daranasan mi. Pero bayu ke pu maulu, anyaduan mi ing mas maragul a sakit karing pusu mi, ring gewa na ring kasalanan mi. Uluan mu ke, Ginu, king nanuman kasalanan agawa mi keka. Maniwala kami na maganaka ka, mayupaya ka, babie mu ing egana-gana kekami at antabayanan mu kami. Oneng maralas kakalinuan mi ita, maralas magi keng makasarili, magi keng maimut, mapali buntuk, buisit, sarili mi mu ing isipan mi. Ngeni pu lalapit ke keka, Ginu, manyawad king kekang pakalulu. Patawaran yu pu reng kasalanan mi, lalung-lalu na neng migkulang ke tiwala keka, neng mangalinuan keng mamaus keka, neng kakalinuan da kang gagalo king aldo-aldo pamibie-bie mi, neng magi keng makasarili. Patawaran yu ke pu, Ginu. Uluan yu ing nanuman sakit king kekaming katawan. Pakaluluan yu kami, bayu keng dinan king kekong kapayapan, king kekong lugud, at king kekong tula. Manalangin ke ngeni keka, Ginu. Ginu, malunus ka kekami, metung keng makasalanan. Ulitan taya pu king pusu tamu, Ginu, malunus ka kekami, metung keng makasalanan. Minsan pa pu, Ginu, malunus ka kekami, metung keng makasalanan. Ing Dios a mayupayang tutu at maganaka, pagkaluban na kong kapayapan, kapaldanan, at kapatawaran karing pusu yu. At king upayang pigkalub na king kayang Santa Iglesia, kapamilatan na ning pangamate at pangasubling mebie ning kayang Anak, patawaran da kayu karing kekong kasalanan. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginung Dios a maganaka, pepatawaran na ko karing kasalanan yu. Mabibie ko sanang mitmung ganaka at mitmung kapayapan, agpang karing amanu na ning Ginu tang Jesucristo, na mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, pagmasusyan mi ya ing fiesta na ning malugud mung Indu ing Birhen Maria, ing alang bakas kasalanan at Indu ning Dios. Saupan da ke sanang managumpe ring kayang panalangin babo ning makatau ming kaynan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makisan metung ko king tula ning Jerusalem, magsaya ko para keya, ikong sablang malugud kaniting siudad na. Makisan metung ko ngeni king keyang tula, ikong sablang keyang menangis para keya. Ikatula yu ing pangasaplala na, anti ing bingut king salu nang indu na. Ngana ning Ginu, iyatad ku keka ing alang anggang pangasaplala, ing pibandian ding bansa, magus keka, anti ing ilug a e kakati. Mangari ka king bingut a pasusuan nang indu na, kikilika na at sisesen king mitmung lugud. Nung makananung pamatula ne ning metung a indu ing keyang anak, makanyan da kang pamatulan karin king Jerusalem. Potang akit mu nang malyari iti, tumula ka, pasiknangan na ka at dinan masanting a pamikakatawan. Abalu mu kanita king aku ing Ginu. Sasaupan ku la detang mamintu kanaku, dapot papakit kung mua ku karing kalaban ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Ulitan taya pu. Ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Nginuan ka sa, o Indu kung pakamalan, panuanan na ka sa ning Dios a kakatas-katasan, maygit karing sablang babai keti king yatu, at mipuri ya naman sa ing Ginung Dios, ing miglalang king banua't yatu. Pakibat pu. Ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Ing pamagtiwalang pepakit mu e makalingwan king kaisipan da ring tau, nune iti paganakan na kapilan man karela ing upaya ning Dios a Ginu tamu. Pakibat pu. Ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Ing Dios ipagkalub na sa kapilan man ing ika mirangal ka, at miyablasanan karing kalam, anti ning e mu pikabien ing bie mung sarili, king oras ning bansa tamu, tiu makalupase. Pakibat pu. Ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling matibe mung paniwalan king ding pangaku ning Ginu, matupad la. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pepalapitan na lang Jesus kaya ding dakal a tau ampon ding alagad na. Nung bisa yang tuki kanaku ing ninuman, ngana karela, payalyan na ing kayang sarili, pusanan ne ing kayang krus, at tuki ya kanaku. Uling ing ninuman magnasang sagip king bie na, abating ne iti. At ing ninuman kabatingan king bie na king uli ku at king uli na ning mayap a balita, akit ne iti. Atin ya waring apala ing tau nung abandi ne man ing mabilug a yatu, dapot mawala ne man ing bie na. Ala yang malyaring apamayad ing tau ban mabalik kaya ing bie na. Anya nung pikarine ne naku ampon ing kanakung turu ning ninuman kaniting panaun a marawak at e kikilala king Dios, pikarine ne naman ning Anak ning Tau, potang datang ne king kaligayan nang king kayang Ibpa, kambe ring kayang banal a anghel. At sinabi na pa karela, tandanan yu ini, karing mapilan a atyu keti, e takman king kamatayan, anggang e re akit datang king mitmung kayupayan ing kayarian na ning Dios. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Siklaud ku pu karing ngang makatua tamu. Good morning pu kekayu ngan. Dakal a dakal pu salamat king pamanagun yu kaniting misa, anggang guguyud da na kayu mu o tatayran da kayu mu. Pasensya na ko pu, migkamali kung memasang Biblia, Ebanghelyo. Aliwa ya pu itang Ebanghelyong sidya ku para keng aldo nga iti. Iti tungkul ya keng pamanulu. Atyu ta ngan keti uling bisa tang maulu. Minsan atin yang inulu ing Ginu, linele ne, pengadi ne, linura ya keng gabun, ginawa yang burak, kiskus ne keng mata na, kaybat inulu ne, kaybat e penabilinan neng e mu panyabian kaninuman ing gewa ku keka, ngana. Oneng kasabi na niti, lalu nang pinyabi ning tau ining penabilin nang Jesus. Nung buri me kanung mikalat ing metung a balita, sabian mu king kasabi mu, kekataya mu ini, e mu panyabian, o siguradu neng panyabian kanita, balu yu na pu ita. Okay. So, ing puntu pu, obat parati nang panabilin Jesus na e ra panyabian ing inulu na la. Ang palage yu. O ba't anda't manulu ya, parati nang sasabian ning Ginu, e yu panyabian iti kaninuman. Maniwala ku pu metung pu ing dahilan. E na buring lalon da mu reng tau itang pamanulu. Dati lang pile, linakad la, dati lang bulag, menakit la, dati lang masakit, mipaldan la. O istung pinyabi da ita, aru, dumugan da ne ring tau i Jesus. Kalupa da pu ring akakit tamung healing mass, no karakal ding taung pupunta, bisa la ngang mipaldan king nanuman sakit da. Aliwa ita ing intensyon na ning Ginu. Mapalyaring mipaldan ta ngeni, bukas na naman, masakit ta na naman. Mapalyaring mipaldan ta king metung a sakit, aru, bukas na naman, atin na naman aliwang sakit. E, kwentu ne pu ning bie ta ita, tanggapan ta ita, sasakit tamu, tutua tamu, mengari tang makina, luluma tamu. Pero ing buri nang akit ning Ginu, reng uluan na, akit da, makananu ya kaganaka at kayupaya ing Ginu. Buri dang ning Ginu na aranasan da at akit da rening taung inulu na, ali mu itang meyulu la, nune itang akit de, tangalan de ing Ginu na maganaka, liningap na la, dininan nong pansin, at mayupaya ya king nanuman sakit at kapaldanan. Ita pu ing buri nang akit da ring Ginu. Anya pa, sabian na karela, e yu panyabian, uling potang panyabian da, ing akit da mu, ay, meulu ka, munta kami naman, ba kami naman maulu. Minsan pu migumilya ku, atin pamanaliwa ing meyulu keng kinayap. Meyulu versus kinayap. Meyulu ka, ita pinamanuan ku pu. Pile ka, lalakad na ka ngeni, atin ka sakit pusu, ngeni la na ka, meyulu ya ita. Pero mas malalam ya pu ing kinayap. Megi kang mayap. Dati kang masungit, ngeni maganaka na ka. Dati kang makasarili, ngeni mapagpasalamat na ka. Dati meng e pansin deng kapatad mu, ngeni atuan mu na la at mamansin ka. Ita ing kinayap. Ita ing mas buri na ning Ginu. Potang tangalan taya anting mayupaya tamung Dios, miyawat tamu king kayang ganaka at king kayang kayapan, at potang malinis na ing pusu tamu, kanita tamu kumayap. Amen? Amen. Tauling kwentu pu. Ating metung masakit kanita. Anak ya. Gagrabing sakit na. E da balu, dela da ne karing dakal a doktor, e mayuyulu, lalu ya sasakit, lalu yang gagrabi, at halos mamamate ne. Inaus de ing pari. Ing pari dintang ya, pengadi ne ing anak. Pero ya naman, balamu maging alu ne ing anak, alang malilyari. Minisip yang bagya ing pari. Ibat, tinas no ring gamat na, pengadi ne ing anak. At ngana migsalita, Ginu, ngana, balu ku gagamitan mu ku, ngana. Pero balu ku rin, e ku makayang mayap a pari. Makasarili ku, mimisip kung matsura karing aliwang tau, maimut ku neng kay Ginu, matas ku. Patawaran yu ku pu, Ginu, ngana. Patawaran yu ku pu. Anyang dimdam da ring familia ita, menahimik la. Ibat linapit ya ing tatang. Yaman mengadi ya, Ginu, ngana. Balu ku megi kung masungit karing anak ku. E ku meging maganaka karing familia ku. Balu ku dakal ku pa magkulang karela, ngana, makanyan. Pero angga makanyan pu, saupan ye ining anak ku, ngana, makanyan. Ibat ing ima, yaman linapit. Ginu, ngana, yaku man balaku gagawan ku ing e gana-gana karing familia ku, pero ating pinandit na masungit ku, ating pinandit buisit ku, ating pinandit palmuran ke ining anak ku, patawaran yu ku pu sana, ngana, makanyan. Daretang gagang kapatad da, makanyan ing pangadi da. Minyawad lang tawad king Ginu. Kabang pangadi de ining anak dang masakit. Dan bagya-bagya migmulagat ya ing anak. Mili ya at mipaldan ya. Nanung mekaulu kaya? Itang panalangin na ning pare. Na sana uluan ne ing anak. Ali pu. Itang anyang ila ngan, inamin da ing kasalanan da. Minyawad lang tawad king Apung Ginu. At kapamilatan na niti, apanalangin deng masalese ining anak da. So, ini pu ing gewa tamu nanding abakan ya magumpisa ing misa. Minyad tang tawad king Apung Ginu, at benindisyunan na kayu ning Dios, pepatawaran na ku karing kasalanan yu. Ngeni pu, lanyan da kayu king banal a laru, ban kanita ing Dios linisan at idayu nanuman sakit king kekong pusu, nanuman matsura king kekong pilubluban, nanuman marok king kekong pamikakatawan, ban kanita muli kong masaya, payapa, at mipaldan mu naman karing sakit yu. So, talakad ta pu ngeni. Kaybat ke pung bigkas ing panalangin ning pamaglanya, tunggal-tunggal ko pung lumapit, ba da kong kuskusan keng laru, balu ku pu dakal tamu, pota lumuat tamu, pero ikaw pu mainip. At subukan tamu pu, at sana asadsad ku naman na mikuskusan ko ngan laru. King lugud at pakalulu ning Ginung Dios, linisan at ugasan nanuman kasalanan dinalan king kekong isipan, nanuman kasalanan ikit da ring kekong mata, nanuman kasalanan dimdam ding kekong balugbug, nanuman kasalanan dinalan king kekong pusu, karing kekong gamat at king kekong bitis. At uluan na kayu karing sablang kapanamdaman yu, king lugud ning Birhen, king saup nang Santiago, at king lagyu nang Jesus a Ginu tamu. Amen. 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 Intensyon tamu at ding sablang taung manyawad karing kekatamung panalangin. At nga tamung maus, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ita ngan pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ibpa ning sablang pakalulu, pasalamatan da ka king pamamie mu kang Maria bilang kekeng indu at uliran. Papagbanalan mu ke sana kapamilatan na, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kapamilatan ning grasya mu, pekisabi nang Maria king anak mu, ing saupan no ring mangailangan, karing Lourdes iti daraptan mu. Anti mu rin, saupan mu sa ring sablang tapat keka. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kapamilatan ning upaya mu, lilungan ning Espiritu Santo i Maria at kigli ne ing metung a pungul a lalaki. Kapamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ring bunga ning Espiritu Santo. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginung Dios, binie mu kang Maria ing tetagan talakad lalam ning krus, at kimuan meng tula king pamanyubli nang mebie ning anak mu. Kapamilatan na, saupan mu ke sana karing kekeng kaligaligan, at patatagan mu ing kekeng kapanaligan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Lourdes Marie, i Zoe at Bethel Sia, Kenzo Diolazo, Joel Between, Jacqueline Bustos, Rain Kezia Gomez, Ravi Kalesi Kalara, Zach Jacob Go, Lourdes Smith, ampo i Karen David. Para pu king kapasalamatan nang Consuelo Mendoza, para karing intensyon da ri Espiridonia ampo i Corazon, para king payapa nang pamaglakbeng Mark Manlutak, at para king kaladua nang Francisco Canta. Tahimik talang ipanalangin king Ginung Dios, kayabe da pu ring sarili tang intensyon at ding sarili tang familia. O Dios a Ibpa mi, tinggap mi ing lugud mu ampon pamanulu ngening kayabakan. Patuloy mu ke pung bebendisyunan, ingatan at idayu king nanuman sakit at kapahamakan. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing pangabait ning kekang Anak, lalu neng pepalayun, pepataimtiman ing lugud nang ning Indung Birhen keka, at lalung pepalabung ing kayang kabanalan. Babo ning kekaming kaynan, ipagkalub mu sa kekami ing tetagan ning pangatau nang Kristu, ikabus na ke sana king sabla ming sakit at kasalanan, at gawan na keng karapat-dapat aain keka. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't karapat. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. At purian da ka pauli ning kekang kalam, kabang pibubulayan mi la ring kekang banal mung ligaya. King pamipagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Birhen Maria, makapasubali mung tula, ing ikablas mi ya ing dalit ning kapasalamatan at kapurian keka. Uli nita, kabe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tune ka pin banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling apunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan tayu pu ngeni ing Ginu, anya matula tang pasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mi linupig mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka, my God. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Kami atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Lugud ning Ginu, uluan na ko king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Salamat pu. Pilan kayu? Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Paganaka pu, potang atin ta pa pung misa potang alas 5:30 ning gatpanapun. Para pu karing katubale, pakisabi pu. Atin ta pang misa potang 5:30 ning gatpanapun. Makanyan ya naman pu, healing mass ya rin pu. Kaybat na pu ning misa, e ko pu mamaligwa. Nung danupan na kayu, atin la pung ibie ditak pa almusal, ditak pa bakal deng Ladies of Charity. Palakpakan tala pu ring Ladies of Charity, kaniting ganaka da at saup da pu kekatamu. So, e ko pa mu pu agad mamako, mika malating, malating, malating makuida, makuida programa tamu pu, kaybat bendisyunan da ko pa pung holy water bayu ko muli. Sige, talakad ta pu. Para king tauling panalangin, maus tamu minsan pa king Indu tamung Birhen Maria, na sana mamilatan ya para kekatamu arapan na ning Dios, at pagdala na katang kapaldanan at pamanulu karing anggang sakit tamu, anti nyang gewa na anyang king Lourdes. Itamu ngan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Kauli yu pu bale, bendisyunan yu ring katubale yu, ring anak yu, ring familia yu. Sabian yu dadalan ye ing bendisyunan ning Lourdes, ban kanita ila man mayulu la king nanuman kasakitan at kapanamdaman da. Amen. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Thank you pu. Lukluk ko pa mu pu, kabang pamie do reng Ladies of Charity, ing almusal tamu. So, panyula ba mabilis? Mayap a yabak. Thank you kareng choir at reng Ladies of Charity pu ring EMDC, atin tang almusal keng gazebo kaybat na nini. Mumunang dili, happy birthday kang Lourdes Marie. Ini pung anak, mag-birthday ya. Palakpakan tayu pu, Lourdes Marie. Okay, very good. Atin ku pung ditak regalu kekayu. Ninu ing matuang dili ngeni keti? Matuang dili. Apulita, pilan na ka, Apulita? 83. Pilan na ko pu? Pilan? E na ne atandanan. Aku pu keng August. Pilan pu? 84. 84. Atin pa mas matua king 84. O, pilan na ko pu, tang? 85. Atin matua king 85. Pilan na ko pu? 85. Atin pa mas matua king 85. Ninu, ninu? Pilan na kayu, tang? Pilan na kayu? 85. 85. Pilan na ka? Ninu, ninu? Sir, ketang arap, 93. Ninu, 93? Ninu? Ketang arap. Pilan na kaya pu? 87. Atin kanu 93 keni. 93. Atin pang mas matua king 93. 97. 97 na pu. Ay, na, okay. Atin pang 50. Atin pang 50. Apu, atin ku regalu kang Brother Nelson. Makwal tayu, Brother Nelson, e. Ito pu, 50. Yeah, okay. Ngeni, kutang-kutang. Ninu nang me-COVID kekayu? Ninu nang me-COVID? Dinan mu ngan sa 50 reng me-COVID. Sige, sige, Nelson. Dinan mu ngan sa 50 reng me-COVID. Tasayan pu ring gamat da. Tutuking kutang, ninu ing mabie pa? E, COVID daw. Ninu ing mabie pa ing asawa na? Ninu reng mabie la pa ring asawa yu? Okay, saglit pu, panayan tayu kang Nelson. Fred, saupan me kang Nelson. Yan kang pera kaya. Pandinan yu la retang mabie pa ing asawa da. Bilis. Ay, pota ikaw man me-COVID, magtas kong gamat, ha? Okay. Midinan ko ngan pu kaybat na nini, ikaw pu mainip. Kaybat, ninu ing pekamarakal a yapu kekayu ngan? Pekamarakal a yapu. Pilan la rin keka, ma? 31 la pu. 31? Nanu la ngan lagyu? Ninu pa? Ninu pang mas matas king 31? 31. Pilan la rin keka pu? 40. Aro, mas matas ya. Ninu pa? Pilan la rin keka pu? 43. Ninu pa? Tani, pilan la rin keka? 84! 50. 50. Mas matas kanita. Okay. Tauli ne pung dili ini, tauli ne dili. Munta ya kening arap, ninuman makapagkantang matuang Kapampangan kanta. Keni, o, keni, keni, keni. Matuang matua, istung e matua, masagap ka. Abang, tiru ne pu ing mangube, inang ku pu ing kantang ngeni. Anyang malati ku, linub kung mudista, pakli ya ing karayum, sira ya ing makina, pildak ku neng pildak, miras ya. Anyang sirawu ku, minuli kung kikyak. Hey! Anyan kang pera ka ko, Nelson. Ninu pa, tang? Ninu pang atin? Keni, tang, keni. Atin ku pu. Metung yang timpukan, amana ke iti, ing indu ni Batang, sangkan keng sinina. Mangina, thank you pu, thank you pu. Dili me kanu, sir. Okay, so ita na pu ing malati tang programa, dakal a dakal pu salamat kekayu ngan. Ngeni pu, midinan ko ngan tsa 50 pesos. Anta la pa, Nelson, pandinan yu ngan tsa 50 pesos. Tayo pa? Okay. Tungga-tunggalan mu pu, kaybat bendisyunan da ko pu, ne pu? Anong problema? Laganasan yu ngan tsa 50 pesos. Yana na kayu, saupan na kayu, itubud no ring kayang angeles, ba da kong banten, idayu la kayu king nanuman kapahamakan ampong sakit. Dinan na kong manyaman a pamagpainawa balang bengi, masayang abak balang kagising yu. Bendisyunan na la at tipunan ding kekong familia, king pamikalugud at pamisasanmetung at kababan. Gawan neng maganaka ning Ginung Dios ing pusu yu, dinan na kong manyaman a ili balang aldo, ban kanita e gana-ganang tau aranasan de ing Ginu king ganaka yu at pakalulu. At bendisyunan na kayu ning Ginung Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. E ko pa pu mamakob, kabang bebendisyunan na kayu king banal a danum. Another song, choir, please.